Meuah Teungku Raja Muda, jeuet neuulang, sabab lôn jak likot meunan. Cit neuulang, Yang Mulia sigoe teuk. Ngat jeulaih, lôn peugah teuk hana jeulaih, cit neutanyong. Bunoe Yang Mulia, jadi tanyoe bak PBB nyan, enteuk alhamdulillah teungku-teungku dari Teungku Fajri Kota Krueng, Teungku Hanif dan laén-laén ka berjuang. Nyan memang untuk pura kheun tapeutrang bak PBB, bahwa tanyoe Aceh nyoe mantong tatuntut kemerdekaan, bahwa Aceh nyoe tanyoe mantong dalam di bawah penjajahan Indonesia. Jadi untuk tatuntut nyan tanyoe kon peureulée pura kheun syarat-syarat untuk saboh-saboh nanggroe untuk merdeka, yaitu na nanggroe, na histori, na sejarah jih, dan na rakyat. Peue beutôi lagée nyan, ya mekanisme jih harus tanyoe gerak rot PBB meunan Yang Mulia. Terima kasih, lanjut. Göt, terima kasih. Nyoe mandua na kaitan, nyang ulôn peumulia Teungku Aisyifa dan Teungku Parang peue, Parang peue. Jadi, meunyoe PBB nyoe kan teumpat meusapat donya-donya, arti jih United Nation, unit. Unit nyan saboh, meunyoe united nyan kan ka ramé. Berarti 197 boh nanggroe. Bak tanggal 24 Oktober thon 1945 lahé PBB. Tujuan mukadimah PBB nyan kan untuk mencegah peperangan, untuk mencegah abuse of power, arti jih bék na nanggroe rayeuk jak reupah nanggroe ubeut. Bék na terjadi sistem kolonial, karena memang diakui dunia internasional na terjadi penjajahan. Jadi oleh penjajah watée itu biet nang nanggroe jajah nyan atau yang dipenyata perang lagée Belanda ngon Aceh nyan harus dikembalikan ke Aceh, hanjeuet jak jok bak Indonesia kan. Jadi poin jih, isu yang berkembang bak acara United Nations Permanent Forum for Issue Indigenous People. Berarti di sinan dibi hak dan dibi kemuliaan oleh badan dunia ateueh nan meusapat bangsa-bangsa asli, ikheun UN Permanent Forum Issue for Indigenous People. Indigenous People nyan bahasa bangsa asli, bangsa adat lah. Nyan tujuan jih, na uroe nyoe di donya nyoe, nang ureuëng Aceh keudroe hana geuteupeue. Seakan-akan geukira bangsa Indonesia nyan bangsa. Indonesia nyan negara, karena jih na teuntra, na nyoe, na jih. Tapi meunyoe ka takaji bak dasar hukum jih, Indonesia nyoe kan bangsa asli. Indonesia terdiri dari bangsa-bangsa. Wilayah jih pih teuh wilayahnya tagob kan. Nyoe kan penipuan yang dilakukan oleh Soekarno. Diputar fakta jih secara sepihak dan dipaksakan ureuëng harus deungoe jih. Kan nyan nyang terjadi. Peue beda dengan Amerika uroe nyoe memang. Pakon hana soe komplain di Amerika, hana soe lawan Amerika nyan. Karena bangsa Amerika hana. Karena Amerika terdiri dari bangsa-bangsa. Uroe nyoe seluruh bangsa dunia na di Amerika nyan. Nyoe beurjih nyan bangsa United Kingdom, Great British ikheun. Ureuëng Inggris, Inggris Rayeuk. Great nyan rayeuk arti jih. Oleh nyan di dalam Inggris Rayeuk nyan na ureuëng Scotland, na ureuëng Irlandia, na Irlandia Utara, na ureuëng Dublin, na ureuëng Washington, na ureuëng Wales, Wales ikheun ureuëng. Sedangkan bangsa asli ureuëng Indiana. Meunan cit Australia. Pakon ka diakui dunia uroe nyoe Australia, tapi kon bangsa Australia. Karena awaknyan terdiri dari ban lagée awak Amerika cit. Bangsa asli di Australia, di benua Australia nyan, bangsa asli jih Aborigin, ureuëng itam nyan. Micronesia ikheun. Meunyoe awak Papua ikheun nyan Melanesia. Jadi meunyoe nyoe hana takaji dari sejarah peradaban manusia, ikheun ilmu astronomi, nyoe bahaya keu ureuëng Aceh, sabab ureuëng Aceh uroe nyoe fanatik buta. Phon fanatik buta, aneuk miet jak sikula. Hanjeuet lawan guru, ipeugah gurée. Hanjeuet lawan dosen. Nyang ipeurunoe meumeudoe tagob, hana ata Aceh. Dipeugadôh sejarah saboh bangsa, dipeugadôh sejarah Aceh nyan, sehingga terbentuklah watak-watak aneuk muda uroe nyoe, aneuk muda Indonesia, keu lé aneuk muda Aceh. Jadi meuwoe deungon seueur droeneuh Teungku Aisyah. Poin jih, diplomasi Aceh penting. Tetapi nyang peuteuntée Aceh merdeka nyan bansa Aceh, kon PBB. Karena di PBB nyan na lhée boh instrumen peuteupat Aceh melalui instrumen politik peuteupat Aceh, hana payah muprang. Tetapi meunyoe hana keujadian sapeue-sapeue di Aceh nyan, pakriban cara diplomat Aceh, peu keu lôn, peu keu Teungku Fajri, soe mantong. Tapi peuteupat Aceh, lagée ureuëng cerita meuseue, ureuëng jak cri inong. Bunoe maleuek pajoh mi Aceh dua, geuduek geudeungoe lagu Aceh lom. Ikeue Teungku Keuchik, tiba-tiba geuwoe inong geupeugah, jak lakoe geuh bak Teungku Keuchik, "Teungku Keuchik, inong droe keucukôp paléh. Nyoe payah kucre jih." Keujadian sapeue tan, ureuëng sampoe rumoh geu-eu ureuëng nyan gét-gét keuh, ka geubeuhai cre kon ureuëng pungo ikheun. Meunan cit, Teungku Fajri, Teungku Hanif, lôn atau soe mantong, ôk-ôk ideh luwa. Di Aceh hana keujadian sapeue, malah teujadi bukber lom. Buka puasa bersama, na bijéh Aceh jak keulileng Aceh, peukong program sipa-i, na Teungku kheun Amin. Na ija krông bapak meugueb, reuguem boh kreh, kheun lagu Indonesia Raya, setiap acara resmi, hana resmi, tetap lagu Indonesia Raya. Kan hai Itali ada nyan. I luwa ka buet peugah cerita Aceh merdeka. Padahai lagée lôn meuseue ka warga negara luwa. Teungku nyang Amerika warga negara luwa. Mata tacinta tengok Aceh, sayang teuka Aceh. Tapi nyang duek nyang lubo ureuëng Aceh nyan hana lé cinta keu Aceh, ka cinta sipa-i. Phon dikhianati nèk indatu, hana lé seutôt rauh indatu. Hana diakui lé sejarah peradaban Islam nèk indatu. Kan cukup bakhe nyoe keu bahasa kasa. Kan cukup jahé nyan. Kaya seutôt gob nyang hana urusan sapeue. Maka lôn kheun nyan Teungku geureuôb. Ata droe geuboh, ata gob geucok. Teungku geureuôb. Hai tueng ata droe, ata gob geucok. Hah? Jadi poin jih, PBB nyan tempat bernaung bangsa-bangsa untuk dilindungi saboh bangsa supaya bék terjadi peperangan. Kedua, harus na hukum-hukum yang dilindungi oleh internasional menyangkut dengan perdagangan dunia. Maka, ideh le that lembaga-lembaga PBB nyan yang menaungi tentang udeb manusia. Phon ilée bék lé prang, dicegah peperangan nyan oleh hukum-hukum internasional. Dicegah bék poh ureuëng. Ikheun pelanggaran HAM, ikheun human right, malah dipeugét geudong ubé raya di Geneva nyan. Ya, Geneva nyan di Switzerland ini. Ha? Meunyoe di Belanda nyan Mahkamah Internasional. Baru jeuet disidang apabila anggota jih. Meunyoe kon anggota na instrumen politik nyang peuteupat sistem, peuteupat sistem kolonialisasi sistem, na mekanisme jih, na peuteupat masalah determination, penentuan nasib sendiri, ikheun free choice atau referendum. Lagée keujadian Timor Leste, lagée keujadian Bougainville ini di Papua Jenewa, peukheun, alah, Papua Nugini. Le that nanggroe-nanggroe nyang mantong meuurusan. Leubeh 59 boh nanggroe treuk nyang jeuet keu anggota UNPO, wali keudroe Paduka Yang Mulia Teungku Hasan nyan peukheun pelopor UNPO, ureuëng peudong UNPO. UNPO nyan teumpat beunaung nanggroe-nanggroe nyang tuntut merdeka. Sedangkan nanggroe-nanggroe nyang ka merdeka ikheun UN, United Nations, ikheun PBB. UNPO arti jih Unrepresentative Nation People Organization. Nyan na di Den Haag. Wali salah sidroe tokoh pendiri. Bék jak peugah lé ceurapée uroe nyoe lam TikTok, wali hana geupeugét nyoe, hana ituri nyoe, hana ituri jih. Nyan keuh bijéh-bijéh nyang peureulée tapeugleh di Aceh nyan, nyang peuleumah peujuangan, nyang peuleumah ureuëng syik geutanyoe, ulama geutanyoe, simbol perlawanan bansa Aceh, uroe nyoe ka dihina lé bijéh-bijéh hana jeulaih di Aceh. Cuma nyang cukup sakét ipeuteubiet lam su babah ureuëng Aceh. Meujawa nyan keudroe, meubui nyan keudroe, meuasée nyan keudroe, gohlom pernah igroh wali. Wali geuéh lam uteuen 2 thon, tapi gohlom pernah igroh geuh lé bui. Tapi ka na bijéh manusia uroe nyoe nyang beurupa bui ka igroh geuh nyan. Na jeulaih? Ha. Jadi, peue, kiban cara mulai peujuangan? Hana peureulée tamulai peujuangan. Lagée geutanyong, kiban cara tatamong lam rumoh? Rumoh geutanyoe, atra geutanyoe, pulo rumoh nyan atra pusaka teuh. Nyang peureulée tanyoe tapeuseulamat rumoh dari ancaman peunyakét, bék kutok, bék na keuraleueb, bék na tikoh, bék na pencuri nyang meuganggu geutanyoe. Uroe nyoe ka na pencuri. Pakriban cara tapeucrok pancuri? Harôh na keukuatan. Nyan geutanyong kiban cara beujuang bunoe. Phon lé ureuëng po rumoh nyan, aneuëk peurumoh geuh, bék kapeugah bahasa gob lé phon. Bahasa nek geuh kapeugah, bahasa ma, bahasa ku geuh. Nyoe agak kreueh lôn peugah. Sabab na itanyong kiban cara pajoh bu geutanyoe. Óh lheueh itanyong lom, nyoe soe tanggong jaweueb meunyoe peujuangan, nyan kan saban lagée itanyong nyoe watée kutoh ék, soe rhah ék lôn meunan. Kana-kana ureuëng nyoe teubiet lam babah ureuëng Aceh, generasi muda Aceh nyang ka ipeungeut lé Jawa. Nyoe keu soe tanggong jaweueb peujuangan, nyan kan peusil ka itanyong, óh lheueh kutoh ék, soe rhah ék lôn. Meunyoe bék katoh ék supaya bék karhah. Bék katanggong jaweueb ngon ék droe keuh. Nyan meulakée nyang payah tapeugah droe. Lheueh katoh ék katanyong lakée tanggong jaweueb bak gob. Bék karhah nyang katai lubo keuh. Bék ka beujuang, bék nyoe, bék jih, supaya ka duek seunang aju lagée kheun lé Albert Einstein. Supaya bék meurasa salah, bék ka peubuet sapeue hana salah. Kan Albert Einstein nyan kan manusia tercarang di tingkat IQ jih luar biasa. Tapi hana teubanding ngon Nabi geutanyoe, icrapée nyan pih. Sabab nyan kafé Albert Einstein nyan, awak Jerman. Peue kheun lé jih? Supaya bék salah, bék ka peugah sapeue, hana salah. Meunan cit nyang tanyong meunoe, kiban cara tamulai peujuangan? Kiban cara tanyoe tapeutimang rumoh teuh? Kiban cara tapeutimang nanggroe saban cit? Peutimang rumoh, rumoh beugleh, bék jeuet. Bék jeuet keu, jeuet jak duek tikoh, jeuet peugah umpung tikoh lam rumoh geutanyoe, peugah umpung keuraleueb. Sabab rumoh nyan teumpat taibadah, teumpat tabeukeuturonan, teumpat tapeugah aneuk miet, teumpat taibadah dan seterusnya, dan seterusnya, sehingga rumoh nyan menjadi istana. Rumahku adalah istanaku, ikheun lam bahasa Melayu. Walaupun bintéh bleuet. Sabab nilai istana nyan kon bak benda mewah. Bak geutanyoe tatuoh mensyukuri nikmat Allah nyan. Ketika bangsa nyan ka kaya raya uroe nyoe lagée model-model anggota DPR sipa-i nyan, nyan bangsa bulo, bangsa buhak, bangsa seurakah. 50 miliar ka péng mantong gasien mantong icu-cu. Deuh takalon uroe nyoe kan? Tapi na ureuëng peujuang Aceh, mubu hana geupajoh, tapi indah kan? Geuéh keudroe geuh ateueh panteue sikrek papeuen atau sikrek bak trieng. Meujamoe ngon hai kab. Meugroe-groe teungeut, utang ka na sapeue geutan. Batée geubeudôh, ban geubuka keuneuk bu cit. Bak sagoe tinggai bu. Tapi ulée ku kapai pat lam pingan, kai puta-puta lalat hai jeuet pajoh. Yo, lalat yo. Nyoe pajoh bu mewah, pingan mewah, neupeue mewah, teutapi ngon gaki teunyoe igok keupeue. Lagée kheun lé awak Papua, lagée kheun lé awak Timor Leste. Walaupun kamoe hana meupajoh bu lam pingan méuh, walaupun meupajoh lam pingan bruek atau lam situek, teutapi ata droe. Keupeue bijéh Aceh uroe nyoe nyang meunyeurah nyan dipajoh bu lam pingan méuh, teutapi jikuli gob, itunyok ngon tapak lé gob, diatô lé gob, tapi ata gob. Atra-atra ma ka icok lé gob hana jiteupeue. Atra-atra indatu, pusaka indatu ka icok lé gob hana jiteupeue. Leubeh hayeue awak Timor Leste kan? Pajoh bu lam situek tapi ata droe. Gagah perkasa jih hana jitunyok-tunyok lé gob, hana jipoh lé gob ini. Hana, nyoe teungoh sakét, teungoh reuneng, peuneng, tijue, teungoh beungoh, beurôh, jak manoe, jak thok bajée, jak teujuk lé sipa-i, jak tabek bendera sipa-i. Nyan habéh gagah. Padahai tijue, sakét di, ipeuteuga-teuga droe. Padahai si hari éh lom meupadum uroe treuk meunteue, karena sakét di. Karena tugaih ka ijok lé sipa-i. Aneuk i ciret hana iteumé peusaneut, ma i sakét hana iteumé jak. Poin jih pakiban cara tanyoe tamulai peujuangan nyoe, bak droe teuh. Phon tapeugah haba basa Aceh, tacerita sejarah Aceh, tacerita Islam Aceh, tacerita Meuseujid Raya. Bék tacerita Borobudur. Bék tacerita ibu kita Kartini suet luweue ipap lé Belanda tapeugah nyan ibu kita Kartini, putri sejati, sejati that sabab ka ijok pukoe keu Belanda. Peugah pahlawan keu jih. Nyoe ka malam, hana peue takheun pukoe sigoe kan. Dak bék sopan that bak ibu abang. Nyan bijéh-bijéh Jawa dum nyang inong-inong ipeubloe harta pusaka dum ngon ma nyang ijok keu Belanda, ka ipeugah pahlawan. Nyan ureuëng Aceh geupeujuang demi Aceh, demi agama Aceh. Peue keu Cut Nyak Dhien, Meurah Silu, Malahayati, Cut nyoe, cut jih mandum dum peujuang-peujuang Aceh nyan, kaya peugah peujuang sipa-i. Pahlawan sipa-i. Teungku Umar, Teungku Muhammad Saman, Teungku Chik di Tiro, kaya peugah pahlawan sipa-i. Nyoe lakée ma bak droen. Tan lôn peugah teuh kan teukeujot na. Watée habéh umu wali nyan na lôn di Kutaraja. Lôn kheun bak sidroe ureuëng nyang berkuasa, sabat lôn turi cit lé awak nyan kan. Hai, teumiyueb wali mantong keu Meuseujid Raya. Kubuet dia peuduek keudeh bak Abu Syik keu nyan ipak imeureuh. Pakon geutanom ngon imeureuh geupeupulang bak Belanda bak iteupeue geuh lam uteuen jameun. Nyoe kubuet keudeh keudeh. Ikeue Meuseujid Raya peugah. Jadi Meuseujid Raya nyoe hadiah keu geuh nyan. Pakon jeuet, tanyoe berkuasa, tho tham. Sedangkan sipa-i nyan peue keu Pangdam, peue keu Kapolda, peue keunoe nyang mita peundeukue. Pakon ya nyan kuda ilôn. Tungap inan. Nyan pakon hana kada, nyan watée droe ka habéh umu. Teungku Hasan, hana meubendera pih hana ijih pasang. Mai lôn sidroe lôn lawan. Lagée lôn lawan MoU cit ureuëng kan. Maka lé kutrom meja-meja, keupeue peugah ureuëng droe nyan. Lôn peugah, ikeue Meuseujid Raya tu, Meuseujid Wali. Sabab geutanyoe nyang po kuasa nyoe. Tho kami tham. Mandum peujuang-peujuang Aceh nyang saboh baréh nyan. Pakon jeuet? Peue tho ya tanyoe? Kana utak-utak udeueng ureuëng nyoe. Ho jak boh wali ho bak kuburan, jak tuah Abu Syik. Hah? Na ka mana nyan? Enteuk nyoe lôn peugah nyoe kan ka karu kan? Memang lagée nyoe cara-cara seumiki lamiet. Yoi keu lamiet Belanda yoi. Nyan teugohlom ureuëng geutamong lam meuseujid, balong tantô geukheun kan? Geubeuet saleuem lé keu wali, dimeudoa lé. Sabab nyang geupugoe ureuëng Aceh nyang ka pingsan dum nyan, thon 76. Deungon na wali uroe nyoe ureuëng Aceh ka jeuet keu warga negara internasional dum, rata bumoe, rata planet bumoe ka na ureuëng Aceh. Nyoe kan planet bumoe kan? Tapi na planet laén nyang padum boh, 9 boh treuk. Man saboh donya ka na ureuëng Aceh. Karena perjuangan wali. Dan dituri pih, itu tho keu nyan. Tapi bék dihina walaupun hana ibantu. Tapi nyoe jeuet keu catatan dalam perjuangan geutanyoe. Soe nyang hina perjuangan, berarti jih leubeh paléh jih ngon bui, leubeh paléh jih ngon asée. Karena asée dan bui, benda nyang hareuem nyan, binatang nyang hareuem nyan gohlom pernah dihina perjuangan wali. Pakon karena bijéh-bijéh nyang hina ureuëng. Nyan jeuet keu catatan sejarah bagi para pejuang. Meunan lé, tetap semangat dan istiqamah, wajib lawan kezaliman dan kebiadaban di Aceh.